Beresin kulkas guys, persiapan puasa. Kita rapin dulu ya, taruh kulkas. Ini sayurannya. Ini juga banyak banget daging-daging cumi-cumi. Cara menyimpan sayuran. Kita tutup dulu guys, ntar daging. Cara menyimpan sayuran nih biar agak lama. Giniin dulu. Baru ntar kita masak, cuci, simpannya keadaan kering jadi awet sayuran. Biar apa? Awet. Biar awet guys. Bisa seminggu. Ada kol nih guys, kol. Ada buah juga. Ada buah tuh, ada buah. Salak. Buah pil. Ada banyak nanas, ada pisang. Pisangnya warna hijau guys, kanan juga. Ada cabai rawit, ada cabai kecil gini. Ada tomat. Dan ada ini aku nggak. Ada itu yang tomatnya mana? Tempat tomat. Keluarin. Ada tomat. Ini dia. Nah, tuh ini banyak banget tuh guys. Ada Pocari Sweat, sama ada melon, ada teh pucuk, ada minum-minuman, ada susu gitu-gitu. Dan banyak banget tuh guys. Tuh. Ini dalamnya ini apa? Ini apaan? Videonya nggak benar, ini ntar orang lihat video. Cincau. Oh, cincau ya, cincau. Cincaunya benar guys. Di sini ada agar-agar yang kata ituan. Sama ada Pocari Sweat. Terus di sini ada buat sirup-sirup gitu. Maminya jangan video. Maminya jangan video. Mimi. Abaikan suara-suara yang gak jelas ya guys, karena kami ini keluarga rame. Kalian lihat. Masukin ke situ guys.
Jangan terlalu dekat, Puyang nanti yang lihat itunya. Oke. Sih. Biar kelihatan sayurannya bukan akunya, masa muka aku. Kamu gimana sih yang video ini? Bangun kayak nggak punya tulang. Ih, malu di video. Akunya jadi videoin, nanti orang terpesona sama aku. Di Bercanda ya. bercanda guys. Itu persiapan puasa. Belanja mingguan. Puasanya bentar lagi ya guys. Tuh, kalau udah gini kan enak dan masak tidak makan waktu. Sudah dirapiin kayak gini semua. Terus kalian nonton ya kalau mau puasa, oke? Tuh kan rapi. Tuh sekarang apa lagi? Sudah. Kita bersihin cabai. Ini nih guys. Coy. Kalau kumel. Gede kan. Harusnya kan mami kan beli yang kata buat kamera itu biar nanti. Iya, nanti kita lihat. Kan namanya baru. Terus kita baru bikin YouTube dan Jangan lupa ya guys. like and subscribe videonya Amora Naomi. Di subscribe yang banyak loh. Kalau kami setiap minggu begini guys. Pasarnya seminggu sekali. Mempermudah. Banyak banget guys. Cucinya nanti kalau mau masak kita cuci. Kalau keadaan basah suka nggak awet. Apa namanya? Suka berair jadinya busuk. Gini aja nyimpennya. Awet. Guys, kayaknya ntar kita bakal bikin part 2. Bikin part 2 ntar ya guys. Karena ini nggak cukup videonya. Panjang, belum bisa ngedit video. Guys, soalnya baru bikin. Ntar kalau kalian mau nonton ini, kalian tinggal cari aja Amora Naomi. Kalian kalau mau nonton subscribe Taruh meja. ya. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Oke. Video ini. Oke guys, bentar lagi nih video udah mau penuh jadi part 2. Part 2, oke. Nggak tahu ini sampai part 3 atau part 2. Kayaknya sih sampai part 3. Cuman part 3-nya yang mau buka puasa. Oke. Ntar aku aja yang edit. Ngedit tulisan part 2. Oke, itu suara tetangga rame banget. Berisik suara adik aku. Guys, Beli bawang merah guys. saudara, adik aku. Rame banget pasar tadi. Ya lah, Mam.
Kenceng amat nah. Maaf guys, itu backsound berisik banget. Nah, kecilin nah. Bentar guys, part 2 ya guys. Ini guys kurang lebih kayak gini ya. Beresin kulkasnya. Nggak rapi-rapi banget sih. Guys, ini part 2 loh guys. Ini part 2-nya udah rapi. Besok puasa kita bikin part 3. Udah sini. Ini. Tunjukin dong apa aja. Tumpah gitu. Dede takut sama takut sama Ganti kulkas yang baru nih. Ya Allah. Kenapa ini? Enggak. Bukan makanan itu deh. Baju putih. Dadah, dadah.